Kubuhlungu kithi. Kubuhlungu kakhulu ngoba lento iziyenzakalele nje. Singazi ukuthi nakuqhamuka kuphi. Ancwatyuwe namhlanje amalungu osapho lakwaRhadebe amane abhubhe kumlilo wendlu eduduza kwiveki ephelileyo. Mangabe istrike siya ngokuqhubeka nodoti uyakhula. Gcina uthola ukuthi sesiyehluleka ke singabasebenzi ukumaintaina iwaste lesisebenza ngayo. Kuphazamisekile ukuqokelelwa kwenkunkuma kwindawo ezithile zaseRhawutini emva kokuba abasebenzi bethutyana beenkampani zezigadle nikezela ngeenkonzo zokuqokelela inkunkuma kwi-Pick It Up bathe babeka phantsi izixhobo kuba befuna umsebenzi osisigxina. Senibulise emakhaya ukanandambi ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Ancwatyuwe namhlanje amalungu osapho lakwaRhadebe amane abhubhe kumlilo wendlu eduduza kwiveki ephelileyo. Evelina Rhadebe oneminyaka engama-71 ubudala kunye nabazukulwana bakhe abathathu basweleke ngethuba igumbi labo lokulala lisitsha. Olu sapho lubambe ngazibini kuluntu oluphose esivivaneni ukuqinisekisa ukuba esi sine siyancwatywa namhlanje. Emva kwesicelo sosapho sokucela uncedo, inkxaso yoluntu kunye norhulumente yenze ukuba umngcwabo wanamhlanje ube yimpumelelo. Oku kuzana njengoko olu sapho luzama ukwamkela imeko yokusweleka kukamakhulu Evelina nabazukulwana bakhe abathathu kwiveki ephelileyo emveni kokuqhambuka komlilo kwigumbi labo lokulala. Kubuhlungu kithi. Kubuhlungu kakhulu ngoba lento iziyenzakalele nje. Singazi ukuthi nakuqhamuka kuphi. Ngoba namaphoyisa abhekile sabheka nabo akusiboni lutho into evelile ukuthi na kuyini kangaka lokho kuvelele abantu labo kangaka ugogo nabantwana. Asazi ukuthi sizathu kuyini. Nangona ungekaziwa unobangela womlilo kuvakala ukuba ngexesha lesiganeko abaziboneleyo bazamile ukunceda umakhulu kodwa usweleke nje emva kokuhlangulwa. Umfanyana ukhona obakhiphile neda angimazi ukuthi wakuphi. Uye bencedisa ke nobaba opposite kwakhe umuntu obonile unkosikazi yalo baba makaphuma ikusena emsebenzini wabona intuthu wasubiza indoda wathi nayi lentuthu la ayingijabulisi makafika lapha wakhahlela umnyango wasuwamemeza ke umndeni wasokwaza umphakathi bafika bamkhipha ke ugogo besaphefumula kancane umoya waphuma ke ngaphandle ke abantwana sebalaliswe la phansi sebajiyile. Umnini wekhaya labangcwabi uthe wathathela kuye ixanduva lokungcwaba lamalungu olusapho emveni kokuba olusapho lucele amalizo okungcwaba. Umndeni ngengaya kuwo onbokuyi maqedwe kenzeka incident ngaya kuyi later mangithola ngathola ukuthi abana funeral cover. It's just a blowing kaneni zethu ezinye azigazi mhlambe zithole lokushini and we still need to announce esikolweni kuma assemblies so abantwana nje kusazodabukisa esikolweni. Umama wabantwana nokwayintombi kamakhulu Evelina okwangoku uvalelwe kwiziko loluleko ngezizathu ezizezinye nezingenanto yokwenza nesesiganeko. Namhlanje unikwe ikhefu lokuya emngcwabeni ephelekwa ngamapolisa. Inkokeli ze-ANC kwiphondo laKwaZulu-Natal zihambele ikhaya likagqirha Ntuthuko Mahlabo wayefudula engumphathiswa wephondo ojongene nezemidlalo, ubugcisa nenkcubeko. Ugqirha Mahlabo ulandulele eli izolo emva kokunqutywa sisithuthi eNewcastle ngexesha ezilolonga ngokubaleka. Amaqabane athi ukusweleka kwakhe kushiya umsantsa ekuza kuba nzima ukuwuvala. Lokho umholo namava, umholi obezihlonipha, umholi obezithobile, obekhulumela phansi, kodwa futhi umholi obe ethanda abantu, activist, okuthe ngefoundation yakhe waba nohlelo lokuthi akwazi ukuthatha izicathulo aziyise ezikoleni eziningi lapho kunezingane eziswele khona nemndeni eswele. Ngethuba inkokeli ze-ANC ephondweni ziye kugcwala emswaneni kwikhaya lakhe ebutsheni bemini yanamhlanje zichaze ugqirha Ntuthuko Mahlaba njengethandazwe, zatsho zisithi zakubambelela ke kwimfundiso zakhe zokubathobela abanye abantu kwanokungakhethi phela emasini.
Silahlekelwe kakhulu, ubuhlungu esibuzwayo ubuhlungu obukhulu kakhulu, and usitshengisile ukuthi ukuze ube umholi akudingi ukuthi uze ube phezulu phakame, ube umuntu ozehlisile, obe humble, obehlonipha, ebazisa abantu, and kwasitshengisa ukuthi izinto kufanele sizifunde kuyena, kufanele sibazise abantu, kufanele sibahloniphe abantu, kufanele sizithobe, sizehlise kubantu ngaso sonke isikhathi. Sona izinto lezo mfowethu asishiya nazo nezizomkhumulela zona. Ugqirha Ntuthuko Mahlaba ufikelwe lisele likukufa eneminyaka engama-44 ubudala yaye elilungu leqela le-ANC elisekelwe ukuqaphela imicimbi yephondo laKwaZulu-Natal, i-PTT ukutsho, ekwalilungu kwakhona lendlu yowiso-mthetho yeli phondo, kambe enayo neminye iminqwazi yobunkokheli ayithweleyo. Ukanti isebe lezothutho kweli phondo lidlulise amazwi ovelwano latsho livakalisa ukukhathazeka ngeengozi zendlela ezithe gqolo ukuqhubeka ngakumbi ngeli xesha leeholide zobusika. Phazamisekile inkqubo yokuthuthwa kwenkunkuma eRhawutini emva kokuba abasebenzi abangesosigxina nabasebenzela iinkampani zezigadla nezinikezela ngeenkonzo zokuthuthwa kwenkunkuma kwe-Pick It Up bebeke phantsi izixhobo zokusebenza ngelifuna ukuqeshwa isigxina nangona iqhuba wona amaphulo okuthuthwa kwenkunkuma kodwa abahlali besixeko saseRhawutini basalindele ukuba ithuthwe imigqomo yabo. Abasebenzi kunye nabahlali abachaphazelekayo lugwayimbo lwe-Pick It Up bathi imeko yokungathuthwa kwenkunkuma ifikelele kwiqondo elingamkelekiyo kwaphela. Uma ngabe istrike siya ngokuqhubeka nodoti uyakhula, gcina uthola ukuthi sesiyehluleka ke singabasebenzi ukumaintaina i-waste lesisebenza ngayo. The landfill sites are full and they're filling up all around Joburg. So the ones that are still available are sitting at very high capacity, and it's estimated that within the year all the landfill sites are going to be full, and that's why you're starting to see more and more rubble being dumped on the streets. People aren't getting the services, so they're just clearing it and dumping the rubble where they can. Ucebo wase-Fourways uthi kwa imihlaba yokulahla inkunkuma igcwele eRhawutini. It's a real problem for us because we are in a complex here with about 48 units. And our bins are overflowing, and we're just down the road. If you can go there and you witness our bins are placed out on the road there and ready for removal. And this causes a problem because the residents now have no option but to throw the dirt, the refuse on the floor. Isithethi senkampani i-Pick It Up sinqinile ukuba ngokwenene ingxaki ngumhlaba ongekhoyo wokulahla inkunkuma. Lack of landfill airspace, which is becoming a strategic problem, and that's why we're choosing to prioritize it in this financial year, because in the absence of that, some of the trucks that are moving from the north will have to go to the south, and that increasing the backlog as we wouldn't want to have. Sele kuphele iveke ezimbini bebambe ugwayimbo abasebenzi bakwa-Pick It Up. Isaqhuba inkqubo yokufuduswa kwabemi bamazwe angaphandle abakweli ngokungekho semthethweni. Isebe lemicimbi yezekhaya kwiphondo laseLimpopo lithi kukho inkqubela phambili kwiphulo lokufuduswa kwababantu nabazinze kwiziko lethutyana eMusina. Intloko yelisebe ephondweni uAlbert Matsaungu uqinisekisile ukuba ziibhasi ezili-14 esele zimkile kweli kwaye ngabantu abangaphezu kwe-1,500 abathe babhaliswa namhlanje nekulindeleke ukuba bafuduswe ngokuhlwanje. Since this morning, we've managed to make sure that we load 14 buses. Remember, I said in the morning that we're planning to load 60 buses. Yesterday, we loaded 53 buses. Now we've loaded already 14 buses. And when I look at the numbers that we've already loaded by now, they are over 1,000. But now the dominating element is still Malawans. But we have also ensured that out of the 16 buses, we've loaded 16 buses thus far. Out of the 16 buses that we have loaded, 4 are the buses that have been brought in by the Zimbabwean embassy. We are transporting the Zimbabweans with regard to those ones, and 12 are those that are going to be, that have been used to transport people that are going to Malawi.
Lokamatsaungu kwacacise ngokubanzi umba wobuzwe bentsane ezizalelwe kweli loMzantsi Afrika ngamanina angabemi bangaphandle. We have got, remember, the citizenship of a child will always follow that one of a parent. There is no child who can be a citizen of a country if none of his parents are a citizen of that country. So in this case, if both the two parents are non-South African citizens, even if you were born in South Africa, you do not become a South African citizen. You only become a South African citizen if either your mother or either your father is a South African citizen. But when you are born here, if you are a child born from two non-South African citizens, you still remain a non-South African citizen, and then you'll follow the citizenship of your parents. Umphathiswa wezezimali eGauteng uNkululeko Dunga uthi ninzi kakhulu imali inkcitho kweli phondo. Lokadunga uvakalise inkxalabo ngenkcitho engaphaya kokuqonda emva kokuba ingomasipala abangama-39 kuphela bangenachaphaza kwingxelo yomphicothi zincwadi kunyaka-mali ka-2024-2025. Umphathiswa uvakalise oku ngethuba ebambe inkomfa namajelo endaba ngale ntsasa. Regular expenditure across Gauteng's municipalities and their entities has grown from 6.6 billion in 2020-2021 financial year to 14.44 billion in 2024-2025 alone, meaning that 14% of the entire municipal expenditure budget of this province was spent irregularly in a single year. Over the period of this administration, our municipalities have incurred a combined 45.92 billion in irregular expenditure, a figure that may still be higher than disclosed. Lokadunga ukwalumkise ngelithi inkcitho mali eyenziwa ngomasipala ichaphazela kakhulu uluntu olungathathi ntweni. What the Auditor General calls a qualified audit opinion, what the Auditor General calls material irregularities, what the Auditor General calls going concerns uncertainty, is not an abstraction. It is Makause informal settlement. It is the water your children drink. It is the toilet that has not been cleaned in weeks. It is the ambulance that cannot reach your gate. From today, we will not permit these audit outcomes to be discussed as though they exist apart from the informal settlements. Umasipala wasemsunduzi eMgungundlovu kwiphondo laKwaZulu-Natal ndawonye nequmrhu likarhulumente lezemfundo nengqeqesho i-Services SETA usingathe ingqungquthela yokuxhotyiswa kolutsha lwasevulindlela. Le ntlanganiso idibanise ndawonye abantu abatsha bendawo yakwaVulindlela, ii-arhente ezahlukeneyo zikarhulumente ezivule iqonga lokwabelana ngolwazi nokwakhiwa ngamathuba alungiselelwe ulutsha olungaphangeliyo. Ingqungquthela iVulindlela Youth Empowerment Summit ndawonye ne-Services Centre zinike ithuba iqonga kulutsha lokunxibelelana ngqo namasebe karhulumente. Ibaluleke kakhulu ngoba le program izo-expose i-youth yethu kukho konke amathuba akhona kuhulumeni naku-private sector njengoba sibona ama-stakeholders aqhamuka emkhakheni eyahlukahlukene. It is way easier for a government department or an organization like the Services SETA to be able to fund initiatives that would emerge from this community. Kambe kukholelwa okokuba elinyathelo likhubalo lokuhlumisa uqoqosho xa abantu abatsha befumana amathuba abaxhobisa ngezakhono eziza kubadalela amathuba engqesho. I'm an unemployed graduate, ngine-diploma in local government finance. And njengoba ngila namhlanje ingoba ngifuna ukuthi ngibe exposed to ama-stakeholders, umsunduzi municipality. Abagqugquzeleli bale ndibano bazinikele ukudlala indima ebonakalayo nokwakha umzila wempumelelo kubantu abatsha ngakumbi kwiindawo ezisemaphandleni. We have brought here all SETAs, all government entities, all state-owned enterprises. We brought them just so that they can come and share the information with you young people. And yes, it is up to you. Ukanti kudizwe ukuba indawo yakwaVulindlela le iteketeke zizakhono kodwa umqobo lolutsha oluthwaxwa intswelangqesho
ukungakwazi ukufikelela kwiinkqubo zophuhliso okanye amathuba esibonelelo semali samashishini, kodwa le ntlanganiso ishiye intlantsi yethemba. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguZuki Cetywayo. Umbutho i-Transatlantic Jazz Exchange ibhengeze ukuphehlelelwa ngokusesikweni kwephulo nalapho amaqala emvume ezakwabelana neemvume ezisakhulayo ezizinzame zokugcina ilifa nembali yomculo weli neteketeke. Le nkqubo iza kubanjwa eSalt River eKapa nalapho iimvume eziphuma phesheya kolwandle ziza kuba zisabelana nezo zoMzantsi Afrika nangenkcubeko. Iqala ngomso inkqubo yokulondoloza imbali nenkcubeko kwicandelo lomculo. Amaqala afana noBheki Khoza komculo womnqunqo aza kwabelana nemvume eziselula ngamava eSalt River eKapa kwinkqubo eququzelelwe kumbutho i-Transatlantic Jazz Exchange. The purpose is to preserve our musical heritage through education, mentorship, and cultural exchange. We want to create opportunities for young people to build careers in music while strengthening pride in our cultural identity. Music has the power to unite communities, tell our stories, and create economic opportunities. This program aims to do all of those things by connecting generations and building a sustainable future for South African music. Ukanti aba baza kuthatha inxaxheba kule nkqubo baza kuxhamla ngokuthi baphucule izakhono zabo kumculo. They'll develop their musical technique, they'll improve their performance skills, collaborate with other artists, and gain valuable insights into the music industry. The program is designed as an ongoing mentorship initiative with weekly sessions throughout the year. Ukanti imvume ezingathathi ntweni nazo ziyamenywa kuba ziqhagamshelane ne-Transatlantic Jazz Exchange ukuze nazo zingashiyekeli ngasemva. Enkosi ke mamqwathi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukeli wami apha ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yeMozulu mna bethuna ngegama ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yasebathenjini ngokubanzi ke masiyijonge yenjenje iMozulu mzonsundu sivula kaloku okokuqala ngawo ke umfanekiso ogangatha ngokuqatha kwiziganeko zalapha eMzantsi Afrika imvula nomoya nje yonke laa mini yangomso kuxolele kakhulu indawo ezininzi futhi ezisembindini nakwintshona yelizwe phaya ko-Alexandra Bay ephondweni lasentshona koloni futhi Vredendal kungabanda ekuseni ngokuthi lapha kumazantsi futhi George kogqibeka futhi ephondweni kuyabanda iyabe kwingqele kakhulu ekuseni ngomso masiphawuleni ke mbukeli wami amaqondo wethu kaloku okutshisa phantsi naphezulu ke sivule ngephondo lokuqala eliphaya lona ke kusempuma Kapa ngomso kusukela ekuseni nasemva kweni ngomso pha kusibekele nje lonke futhi elaphondo indawo ezininzi ezikumantla futhi nempuma kwelaphondo wena ozinze phaya komthatha kwasekuseni futhi yingqele kakhulu phaya ngamaqondo asanciphe empela phaya ko4 degrees napha koMakhanda kuyabanda ekuseni ngaso futhi isibhozo zebenjenje mbukeli futhi ephondweni ke lase-Free State kucwenge nje phansi lonke elaphondo yonke emva kwemiyawo yangomso kwindawo ezininzi ezisencamini kwelaphondo ekuseni ungabanda phaya eVelkom ngo5 napha koFeesburg futhi baluvale belusongo usuku ngomso ko9-10 degrees benjenje emzonsundu futhi kwelaphondo laphaya entshona Kapa ingingqi ezininzi ke ezipha kumazantsi futhi nempuma kwelaphondo wena uphaya koGeorge ekuseni naphaya e-Oudtshoorn kuyabanda kakhulu phaya nguye ke futhi u4 degrees nansi iMozulu mbukeli wami kwelaphondo ke futhi laphaya eNorthern Cape kwezo ndawo ezithande kakhulu ukuphakama futhi kwelaphondo njengapha ko-Uppington futhi ngexesha lasekuseni phaya ngu9 degrees napha koKurumane futhi ubuseKimberley futhi seso sithandathu xa bevuka ngomso zebenjenje futhi ephondweni ke lapha eNorth West kwezo ndawo futhi ezisencamini kwelaphondo njengapha koKlerksdorp futhi ekuseni iyabikwa ingwangca phaya ko4 degrees napha koBloemhof futhi kusabanda kakhulu ekuseni ngesihlanu kanti ke bukele futhi benjenje kwelaphondo lapha eGauteng apho sikhoyo thina ngawo lo mzuzu phake kundlunkulu futhi kwelaphondo indawo ezininzi ezifana pha koTshwane ekuseni futhi ngo4 degrees napha embindini futhi kwelaphondo busethembise Springs kuyabanda ngo1 bukele nyuka nam ngokubanzi siphawuleke phaya ephondweni futhi laseLimpopo kwindawo ezininzi ke ezizinze kumazantsi kwelaphondo njengaphaya koThabazimbi kwasekuseni kucwengile ngo5 degrees napha koBilabila futhi kunoko xa kubanda futhi ekuseni ngaso futhi eso sihlanu benjenje emzonsundu wami kwelaphondo lapha eMpumalanga ndawo ezininzi ke futhi koSikhukhuza wena ozinze pha koMbombela futhi napha kumazantsi kwelaphondo njengaphaya eErmelo futhi kuyabanda ngo2 ngokumandla futhi pha kosithandathini kubande kakhulu ngo-2 mbukele vuma kalo ndiyiso ngeMozulu ke ngephondo lokugqibela pha KwaZulu-Natal indawo ezininzi phaya koPhongola pha kumantla kwelaphondo kuyabanda ekuseni ngesibhozo napha ePietermaritzburg embindini kwelaphondo nakwintshona futhi ku5 xa bevuka ngomso ekuseni mna ndikuthanda kangaka xa zishayela imiyoli
kamnandi mawethu.